Aleluya. Aleluya. Anoche estaba last night alabando al Señor. I was worshiping the estaba Lord. Oyendo alabanzas. And I was listening to praises. Y oía a un hermano que heard a brother ha hecho cantos que who's done many algunos songs. Que cantamos nosotros todavía. Some I still sing. Pero qué tristeza porque how sad. Este canto y lo oí nomás por ver qué era lo que había este canto. Supuestamente era un canto de oración, pero no era una oración nada. Ese canto era solamente para decir, aquí estoy yo, el menesteroso, el que no sirve para nada. A lo mejor, tal vez tú quisieras oírme. Tal vez tú quisieras bendecirme. Tal vez tú quisieras ayudarme. ¿Cómo que tal vez? ¿Cómo que a lo mejor? ¿Cómo está eso, hermano? ¿Cómo está eso? Por eso es que nuestras bendiciones muchas veces están estancadas porque tenemos la mentalidad de un mendigo, tenemos la mentalidad de un pobre que no sirve para nada. Y eso no quiere decir que vamos a andar altivos y orgullosos y vamos a perder la humildad, pero también se requiere humildad para aceptar lo que Dios ya tiene para ti, lo que Dios quiere para ti, aunque te incomodes, porque ¿sabes qué? Es el orgullo dentro de uno que uno quiere ganarse las cosas. Uno quiere ganar esas cosas para decir, no, eso yo me lo gané, eso yo me lo merezco. ¿Sabes qué? Tú no te mereces nada. Oh, no, déjame corregirte. Sí, te mereces algo, te mereces el infierno, te mereces la condenación eterna. Pero ¿sabes qué? Dios mandó a su hijo un ungido, a su hijo unigénito, para que él pagara por ti, él pagara el precio por ti, para que tú ahora seas hijo con él y tengas vida eterna. Aleluya. Pero ya que lo hizo, acéptalo. Ya acéptalo. Acepta quién eres ahora en Cristo. Acepta quién eres ahora en Cristo. Y abrazo, dice el Señor, ahora yo soy hijo. Say, y como dice el canto, yo no era nada. Sí, cuando él me encontró, sí, no era nada. Pero ahora. Diga, pero ahora. Diga, pero ahora. Soy un príncipe de tu pueblo. Of your king, of ahora. Now, soy tu hijo. I'm your child. Y un heredero. And y coheredero. And a co-heir. Juntamente. Together with. No detrás, no adelante. Not behind, juntamente. Front, together with. ¿Con quién? Jesus. Mira dónde él escogió levantarte. Where he chose mira, to raise you escogió ponerte, hermano. Look at where he chose to place you. Donde él escogió ponerte. Where he chose to place aleluya, you. Aleluya. Aleluya. Aleluya.